Khulumkha, ani bumung khe Dinesh Debbarma. Tabuk chini situation to nai tongo coronavirus ni bagwi, coronavirus ni lockdown ni bagwi chini borok rok onek kosto wngwi tonglaikha, specially je baireo tongnai rok, je phataro tongnai rok. Tabuk ang tini o video khaimani karon hwnkhe chini Tiprasa je Karnataka o tongnai rok, borokno help khlainani bagwi o video khlaio ang tini. Chwng kaisa Tripura People Society hinwi chini group tongo Bangalore o. Chwng Tiprasa rokno jeswk mantwi help khlainani try khlaio. Chini bade North East Solidarity hinwi bo kaisa group tongo. O group ni twibo chwng je problem o kwlai tongnai rokno help khlai tongo. So tini ang o kokno sanani bagwi je video khlaimani hinkhe sudu chini Tiprasa rok je Bangalore o kwchajak ba any part of Karnataka o je kwchajak, borokno help khlainani bagwi chwng tini bachakha. Borok chwngno contact khlai mano, ma chaya wngwi tongkha ba kunu problem wngwi tongkha, nokni kutul to manya. Ani koimung to aswkno je nogo no tongdi, kunu kutulnani chesta ta khlaidi, kunu jaga baire thanani, ba hwnkhe police rok bai problem wngwi mano. Norok jodi ma chaya wngwi tongkhe, chanani bagwi manwi rok painani thangwi maya wngwi tongkha, hwnkhe chwngno contact khlaidi. Ani number hwnkhe 8088028601. O number o norok ano contact khlai mano anytime. Call khlai manya hwnkhe norok ano text message khlaidi, haikhe WhatsApp o text khlaidi. Norok jokhon tei ano contact khlaio, norok ano norokni details ma rinai. Full details, norokni area ni bumung, norokni complete address, bo location o tong, norokni house numbers rok ma rinai. Tei norokni tamo problem choli tong tabuk. Nukha koyekta jona rok contact o khlaikha, baksa YouTube o bo video upload khlaikha je borok mai ma chaya wngwi tongkha rok hinwi. Amtwi rok wngwi tongkha khe chwngno contact khlai mano. Chwng aboni nijini interest bai bachaui phai tini help khlainani bagwi bachao. Ang khoroksa ya, Tripura ni borok tongo. Tei oino bo borok rok tongo Tripura ni help khlainani bagwi bachanai rok. Aboni bade North East Solidarity hinwi bo borok bo help khlai tongo. Je mansak chwng police rok bai contact khlai, pass rok nawi chwng help khlai tongo je jaga thang manmani. Tei aro NGO rok tongo je ma chaya rokno charwnani bagwi chamung rok tunwi tongo. O situation o ang sudu koimung se chini borok rokno je kwchai tongnai rok bujio, nogo thana muchungwi tongkhana, khatangwi tongkhana nokni borok rokno, ba nokni borok rok bai tongwina muchungwi tongkha. But gari rok choliya, ba train choliya, flight choliya ni bagwi oro no kwchai ma tongkha. So aswkno ki tongdi, je jaga tongo kaham khe tongdi. Kunu jaga kutulnani ta uansukdi, ba nogo thango, nogo khatango hwnwi nogo mamang thanai rok hwnwi aswk khatangwi ta tongbaidi. Tabuk norokno aswkno hwnkha khe norok ani video no nukha hwnkhe ba kunu problem wngkhe simi ano call khlaidi, aswkno ani koimung je haino chikon mikon kokni bagwi to call khlainani nangya ba ano contact khlainani nangya. Norok jodi kunu kotorma problem o klai tongkhe simi ano contact khlaidi. Tamoni hwnkhe chwng oro hassle free khlainani try khlai tongo. Kwbangma borok rok haino yang yangni call khlaikha hwnkhe chwngbo handle khlainani kisa tough wngwi thang mano. So, sino chwngno logi ridi. Tiprasa rok je Bangalore o tongnai rok help khlainani bagwi age phaina muchung hwnkhe borok bo ano contact khlai mano. Borok bo ano contact khlai di. In fact, ang request khlai ano je mannai rok ano contact khlai di. Contribution to chwng je mansukno rwi tongo, hai khe to NGO rok to contribution rwi tongo. Chini thani kunu funds to kwrwi, no government, kunu funds rokni government funds rok to chwng naiya. Tabo chwng abo chini personal interest bai khlaimani bagwi ang kisa norokno request khlaio je mannai rokbo kisa agogwi phaiwi chwng bai contact khlaiwi, ang bai contact khlaiwi help khlainani kisa bwskango phaigradi. Ang aswk lok rwna muchungya o video no, tago coronavirus ni time ni lockdown time o je crisis wng tongnai rok, je problem o kwlai tongnai rok chini Tiprasa, borokni bagwi se o koimung. Borokno ang sudu care khlaimani bagwi, borok ma chaya rok tongwi khairokmani bagwi hinwi maya, but i chwng help khlainani bagwi jeswk try khlaimano amsongno khlai tongo. Amsongno jeswk nango ano call khlaidi, ani bumung ang teisa saono, ani bumung khe Dinesh Debbarma, ani number hwnkhe 8088028601. Hambai, kaham khe tongbaidi, bising tongbaidi, safe tongbaidi, tei bisi mask rok thubui baireo thangdi.